Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario. Mir hunn am leschte Part hu mer weider mat de Bréifquests weider gemat an mir hunn haut lo een beim Rote Yoshi ofzeliwweren. An ech si mol nees wéi ëmmer vergeessen ech de Parakarry erauszehuelen wann ech mat sou Leit schwätzen. Dann gi mer mol him och nach de Bréif of. Hien ass och meng ech momentan, hien ass och de leschte Bréif deen ech momentan hunn an hoffen dass ech lo alles hunn. An dat war meng ech lo nees den Toad zeréck ze bréngen. Ëpp, gi mer deen och nees zeréck. Jo, den Déngt ass dohannen. Sot vun eng fäerdeg gemat. Ech hat nämlech eng kleng Paus gemaach an elo vergiess gehat wou ech stoe bliwwe sinn. Dat soll ech net ëmmer maachen, dat nee déi schlausten Iddi ass. Mee ëmmerhin weess ech nach wéi ech un alles lafe muss. Vue que dass ech och näischt méi akafe muss en Orden, ginn ech iech och nach eng aner Plaz weisen wou ech wou ech dann déi Persoun am Fong net leide kann, well en absolut een ass, deen alles iwwerdeiert mer gëtt, well sou eppes kann ech nämlech och wou aneschters vill méi bëlleg kréien, vill méi bëlleg. Sternspitren, ok, kriss net oft, mee Straßenfeger, deen ass beispillsweis nees e gutt Item. Ech kann huelen den Tarnjin. An jo, dat ass alles wat ech vun deem wëll huelen. Ech weess dass hien nach e Sternsplitter normalerweis ze verkafen huet, mä ass zwee oder dräi Stéck, wann ech mech richteg erënneren. Mä en huet ee vun deene most useful Orden déi et, wann ee keng Loscht huet grouss ze kämpfen, kanns benotzen. Dann jo, maan ech einfach nach den daneben fort, fir dass ech Strassenfeger aktivéiere kann. Och wann ech lo nach deen een Ordenpunkt Rescht hunn, kann ech ëmmer nach herno benotzen. Dann hunn ech hei jo och ganz Koup gutt Saache gehat, déi ech dann dee Moment Rescht hunn. Mee als éischt mol gi mer eis dem Kolleg mol him de Bréif nees zréck. An jo, deen ass wahrscheinlech frou, dass en da säi Bréif erëmkritt. Well all déi Bréiwer weesen ëmmer, dass se fäerdeg sinn, wann s de halt e Sternsplitter kriss. An jo, da gi mer mol bei den Frostheeg. Sternstadt? Äh, Moment, nach eng Kéier. Wohinner? Sternental. Sternental, oh mei, do hunn ech e bëssen ze lafen. Zum Gléck kann ech jo och do de bloe Wee huelen iwwer d'blot Haus, och wann et do Glitch gëtt, wann een sech iergendwou hei un der Kant gutt oftimed, da kann een halt esou direkt uewendrop op d'Haus, well uewe keng Collision ass, fäls de dann hei direkt eran. Wat enorm vill Zäit spuert, wann een zumindest et op any percent wëll probéieren. An jo, do ginn et definitiv vill Methoden. An sinn, am Fong sinn et cool Methoden, mee ech hunn nach ni wierklech eppes dovun erauskritt gehat, wéi dat funktionéiert. Mee de wichtege Punkt ass, dass mer eis jo d'Spill e bëssen ukucken an nach e puer Saache maachen. Mee et ass op jiddefalls ginn et vill, ech mengen ech hunn nach mindestens ee bis zwee Bréiwer déi ech vergiess hunn iergendwou sichen ze ginn, well ech ka mech erënneren dass een Orden, also een Bréif deen ass esou eppes vun nerveg ze maachen, well deen halt. Oh, déi maachen ëmmer nach esou. Wann ëmmer nach eppes wäert, dann gëtt en direkt fortgemat. Well e bëssen extra Erfahrung si jo net, nee. An ech war deemools fré, wou ech ëmmer dat Spill gespillt hunn, ech war ëmmer zimlech exakt gewiescht mat Timingen, dass et drëm gaangen ass. Oh, kréie mer souguer nach Merle e bëssen Power Boost. Nach e bëssen extra Damage, well because why not? Well déi Timings hunn ech deemools ëmmer vill méi knapp ugesat, wéi wa wéi ech lo mëttlerweil maachen. Naja, dat ass op jiddefalls ni schlecht. Ëpp, sammelen ech nach e bëssen an, och wann ech dovun net méi brauch. Hei lafen ech laanscht, ech hu keng Loscht nach e Kampf hei ze maachen, well se gi bal näischt méi. Ech ginn herno, wa mer. An ech weess, dass ech all d'Orden souwäit hunn, also net all d'Orden, mee d'Bréiwer all ofgeliwwert hunn, gi mer endlech an d'lescht Kapitel, dat mer elo wahrscheinlech iwwer eng laang Zäit vu Kapitel, also laang Zäit vu Sidequests elo e bëssen ronderëm gezunn hunn. Wat normalerweis guer net sou menges ass, well ech sinn een deen guer net gären esou dat sech einfach hin an hier zitt. Sou, ok. Hei an hei brauch et och net. Et ginn net vill Toads dowéinst sinn ech hei séier fäerdeg. An sou, jo Sterntan, also dat ass guer net Sterntan. Jo. Ach, d'Spill mécht nees um Trollen. Ah, nee, awer net. Ech kann mech... Sinn heiansdo da, déi sinn och wierklech ganz komesch. Yeah. Gumpapa, okay. Ech wëll net wëssen, wat s du der do afale gelooss hues ze schreiwen. Mä jo, mir maache mol just dat, well mer frëndlech sinn. Ëpp, ofkierzen, ofkierzen. Ëpp, keng Loscht. Juke mer e bësse rëm. Dann hei ënner laanscht. An klassesch. Ech hunn trotzdem ëmmer nach e bëssen drop. Nach eng Kéier hunn ech lo net de Kampf Bock. Da kënne mer dem direkt weider. Mee op jiddefalls ginn et e ganze Koup Bréifer. Mee wéi gesot, ech hunn nach een Bréif an Erënnerung, wou ech muss bis ganz no uewen op Peach Castle dee Bréif ofliwweren an dono nees iergendwou ënnen nees zeréckbréngen. An dat zitt sech och. Hei huelen ech den anere Wee, ech hunn keng Loscht de Sushi rauszefëschen. Bedumtsch. Sushi a Fëschen, déi Kombinatioun ey. Bass mol richteg schlau Monesien. Mee op jiddefalls muss ech, kann ech mat der Réier wéinstens ganz cool ofkierzen, well iwwerleet iech déi ganz Mekupalem Quest ouni iergend sou en Teleporter ze maachen an dann nach sech ze erënneren wéi wat wou ass. Sou. Sou. Nees e Bréif ofgeliwwert. Yay! An ech kréien och de Glückstag. Also fir eng laang Quest, fir eng relativ laang Bréifquest wor et, ass dat scho méi worth wéi e Kristall. Also Kann ech definitiv net nee soen. Mä ier ech nach eppes vergiessen, ech wäert iech nach eppes weisen. Ech hat jo och e bësse gegrind gehat, well ech Sue wollt hunn wéint der Saach mat den Ordner. Moment. Just nach eng Kéier en zweeten Check fir sécher ze sinn, dass ech alles kaf hunn. Well ech einfach nëmmen ze blöd sinn, mech un Saachen ze erënneren, ob ech et gemat hunn oder net. Mee ech gesinn et jo séier. Jop, en huet näischt méi am Kaf, also sinn ech wierklech fäerdeg domadder. Ech ka mech nach ganz gutt erënneren, wéi Koopalum Quest, wou ech Saache kafe misst an ech hu scho keng Sue gehat. Mee bon, ech weisen iech lo mol wat ech sou e bësse stockéiert hunn, well ech hunn e bëssen iwwerdriwwen. Sou, mathuelen. Ech hunn nämlech e ganze Koup gefarmt. Komplett iwwerdriwwen, awer jo. An ech kann halt déi ganz Koup Saachen. Ok, déi Wasenblatt sinn haaptsächlech nëmme geduecht gewiescht, fir mat dem Wackerskick ze kombinéieren, deen halt zum Deluxe Menü kombinéiert gëtt. Wat den Deluxe Menü wat e ganz gutt Item ass, wann s de wëlls Sue kréien, fir ze verkafen. Ech denken, et gëtt a Speedrunner-Taktike, wann een déi 100 Prozent sicht, eng relativ gängeg Method sinn. Mee ech hunn op jiddefalls déi süße Kuchen, süße Pilze hunn ech mer zesummegefamkert, well all eenzelnen dovunner 50 Mënze wäert ass an séier, relativ séier gemat ass, well s du einfach der en Pëlzkuch mëss an es dem Déngs kombinéiers nach eng Kéier e bëssen. Ech hunn mech e bëssen beienee gesat gehat, e bësse mat Wikipedia a sou, well ech hunn net all d'Rezepter am Kapp. Ginn der dofir vill ze vill. An jo, dann lagere mer mol. Ech hu keng Plaz méi. Ech hunn esou vill hei erageklaakt. Wat huele mer mol mat? E Luxusmenü. Huele mer mol zwee Stéck mat. Ech weess, datt ech déi herno. Tangi. Da verkafen ech mol nach Saachen. So. Dann äh, feines Futter brauche ich net. Dann ähm, Ahornschaum kann och fort. Brauche ich net. Ultrapilz. Bon. Ech halen dee mer mol nach. Äh, dee lageren ech an. An wat man ech nach? Lebenspilz kann ech roueg dran han. Ähm, ja, huelen ech dat nach Sache mat. Ech hu souvill Saachen, ech hunn definitiv iwwerdriwwen. Ech mengen de Rescht loossen ech sou dran. Ass einfach sou because of reasons dran. Wann ech mech nach géif ëmänneren. Well ech ech wäert nach Saache verkafen. Oh, Moment. Ech wäert déi ganz süße Kuchen mol verkafen an déi Vasenblatt. Äh, ëpp, lageren. Tarngel. Nach en Tarngel. De Sternwind, dee brauch ech nämlech fir herno. A mathuelen. So. Well ech maach mol hei e bëssen eidel. Éischtens fir Suen ze hunn. Zweetens well ech nach eppes akafe ginn. Dat kritt een och just herno am leschte Shop. Sou. Verkafen. Déi sinn halt alleguerten relativ vill wäert, och wann et e bëssen Aarbecht ass déi ze maachen. Eng Method awer déi ech deemools gemat hunn bei de Shy Guys fir ze verkafen fir 100 pro Déngs, dat ass ëmmer nach séier genuch. Dat ass just sou wann s de schonn halt vill Sue virstockéiere wëlls. Sou, da hunn ech deen Deel. Sou, moien, ech wëll gären nach méi mathuelen a verkafen. Ech hun och ultra vill Lebenspilzen nach dran, well déi halt och nach kombiniert ginn. So. Ech hun definitiv esou vill mer hei preparéiert. Äh, süßer Pilz ass net schlecht als Ufanks-Healing-Item, well s de halt Luxusmenü net wëlls maachen. Äh, wat? Ja, was denn wat? Dat war verkafen. Dann gëtt mol weider verkaf. Schon definitiv ze vill. A weider verkafen. An trotzdem, dat si sou vill Suen, déi ech mer do zesummegekraaft hunn. An ech weess, dass et wäert duerginn fir dat, wat ech wëll maachen. Ëpp. Mir wäerten nämlech herno minimalen Backtracking maachen. E puer Saachen, mä jo. Jo, ech kafen näischt an. Mir maache mol e bësse, elo mol endlech e bësse weider an der Story, oder? Oder soll ech wierklech? Ech ginn eng Kéier hin, ech maachen nach e Suselwusel. Well mir sinn och e bësse gutt an der Zäit an ech wëll dann einfach den Ufank vum nächste Kapitel halt alles an den nächsten, alles an den nächster Part zesummeschmäissen. Esou hu mer dann deemno och eng bësse méi effektiv Method, déi ech gäre wëll probéieren. A wann ech mierken, dass déi net funktionéiert, kann ech ëmmer nach ëmsprangen. Well ech ka mech leider géint de Final Boss net infinite stat boosten, wéi ech et gewinnt sinn ze maachen. Wéi gesat, ëpp, huet déi. Ech brauch guer net méi opzepassen. Einfach go. D'Saache fort maachen. Hat ech déi scho gemaach? Jo, hat ech. An ech hunn all Charakteren opgelevelt. Max Level wäert ech kucken ze sinn, wann et wann ech Richtung Final Boss sinn. Ëpp, ginn ech nees op mäin ale Spot, wou ech meng Saache maachen. Well déi Method funktionéiert relativ séier. Dann d'Bombette geholl. Upp. Do brauch ech och keng Angscht méi ze hunn. Upp. Boom! Dat ass ëmmer nach sou geil. Dann Bombette geet dann nees mat der Bomm. Klum Rohr op 8. An dann okay, ech hunn vergiess den Dings ze maachen, also muss ech mat spréngend maachen. An ech verkacken et. Ech wosst nämlech, dass ech eppes vergiess hunn. Bam. Upp. Orden. Den D-Sprong fort. Megasprong ran. Und da kucken, ob en nees respawn oder net. Dat weess ech, ech vergiessen nämlech ëmmer, ob dat de Respawn awer kënnt oder net. Upp, Lucky Lester. Just fir den Deel hei ze skippen. Ech mengen, ech muss halt nach eng Kéier elo vu vir ufänken. Nach eng Kéier ran raus. Ja, déi Method hunn ech oft gemaach, mee do hunn ech mat äh, Spindelhieb gemaach, fir dass ech halt relativ séier bei den äh, en Tour weider krun an net extra muss Orde wiesselen, mee jo, kee Bock. Ech maachen et halt op déi Method, déi ech fréier gemaat hunn. Ah, nees zréck ran. Jo, dat kann ech grouss nach dozou soen. Sidequests sinn ech nach ni e grousse Kolleg gewiescht. Hunn ech nëmmen a ville Spiller gemaat, wou ech halt kee Choix hat, well halt deen Choix wor halt is so, du hues halt, du hues se gemat oder du hues se net gemat, du wors halt extrem ënnerlevelt an du wollts ni ënnerlevelt sinn. Do ginn natierlech och Ausnahmefäll, déi soen ech, stëmmen ech natierlech, soen ech natierlech och nach dozou, well dat halt och oft genuch de Fall ass. Mee jo, hei mierken ech halt einfach, et huet gréisstendeels net vill Sënn, déi Sidequests ze maachen, well du kriss net vill dovunner. Ech kann natierlech nach aus Spaass nach kucken ob den Dingensquest nees do ass, well déi ëmmer erëm rar vu rar vum Zäitpunkt do ass. Ah hei, Golden Susuwusu. So, ëpp, fort. So, Bombett. Eng normal Bomm. Komm. Strassenfeger ass sou eng gutt Fäegkeet am Fong. Du brauchs net extra opzepassen. Boom. An dat war Damage. Dann nach ein paar, dann nach déi normal Bomm richteg duerchzéien an et ass easy dout. Ginn nämlech nees gutt Erfahrung an ech kréien nach mäi Level up. Hm, ech gi mol nach e bëssen am KP endlech. Ëppa, a vill Suen sinn dat. Ah jo, stëmmt, ech mengen ech hunn nach de Suenorden dran. Kéint ech och mol ausschalten. Ech brauch jo keng Sue méi. So. Äh, wat man ech da nach alles dran? Ja. Over the top. Dann ech mal Kraftorden un. Den Dreifachgriff brauch ech fir herno. Up, S plus Sprung, Multisprung. An jo. Kuckuck behalen ech un, wéi ëmmer. Straßenfeger man ech raus, da kann ech dem Moment mal eng Sparblüte weider rammen. Ja. Ech mengen, sou loossen ech de Moment. Ech ginn kucken, ob ech genuch hunn, fir Kraft plus weider mer ze kafe beim Dingens. Mee dat maan ech am nächste Part. Ech hunn elo wahrscheinlech fir 5 oder 6 Minutten nëmme fir dee goldene Suselwusel halt elo d'Zäit verknuppt. Mee bon, ech hunn e Level up, mir hunn minimal Item, Itemization gemat, e bësse gewise wat ech gemat hunn, d'Bréifquests, déi, also d'Bréiwer déi ech hunn, alleguerten ofgeliwwert, mir hunn e bëssen eppes erreecht. Also dann, dann si mer, gesi mer eis de Moment am nächste Part. Bis dann an ciao!